Matondo, matondo diaka ana Nzambi. Mono mwan'enu ngwa Makiese, vo mama Kiese, kitata nketo, kitata nleki. Ampangi zawonsono, ngise kuluvana diaka mbote muna nkumbu Yesu. E mono mwan'enu e mama Kiese, mvutukidi diaka, ngisidi e kwaku yakwizanga, muna songa, muna vanga luzolo lwa Nzambi. Kadi vo luzolo lwa Tata Nzambi ka luna fulu kiamosi ko, fulu ya ukulu tufeti kala yetu, tufeti vanganga luzolo lwa Nzambi. Ngieti vana e thème ya dia unu vo, vanga mambote, uvuluka. Evo mambote uvanganga mpangi ame vuluka, uvuluka. Evo kuvanganga mambote ko, ka ulenda sa vuluka ko vava nza yayi ya masumu. Wakati evo mambote wavanganga, si wavuluka. E mwamu unu, e thème tuna diau vo vanga mambote, uvuluka. Tuna muna nkanda uzole u Samuele, kapu 9, tutuka muna nzila ya 1, tii kuna nzila 13. Si isonga vo e mavanga ma rei Davide. E rei Davide, e ndioyu ukelela i mambu i Saulu. Evo mvovele vo tuvanga mambota, e mambota matuvuluza. E vava tumwena e Davide kavanga mambote, kakwenda vava nani wasala muna família i Saulu. Kakayela vava Jonatã ko, mu diambu Jonatã umvenga mambote, wakasi yandi wayenda, uyenda vova vo, nani wasala muna vumu kia Saulu, vo muna família ya Saulu. E kuna kayenda, uyenda gwana Ziba, e Ziba i yandi wansongele vo, e Saulu, haleluya, e kanda diandi dia ukulu diafwa, kasi una ya mwana mosi wasala, e ndiona mwana, mwana wa Jonatã. Wa Davide watala vo muntu wamvanga mambota, Jonatã mpangi zame. I dina vo ana vanga mambota, mambota ka mafwa ko. Mbota vo tuvanga mambota, mambota matuvuluza. E Davide kavuluka muna nkanda Nzambi, mu diambu di mambota mandi kavangidi. Nani una wa moyo muna família i Saulu? Evo ngeye diaka gatu una ga wavanga mambi, ampangi zame, mambota tuvanga mambota. Mbote evo gena tuvenga mambi akala kwau muna mambi mau, kasi yetu tulanda mambota, mu diambu twenda vava e gena tuvanga a mambota muna kati ki família. Mu diambu, e gatu gakulu feti kala gau mu mambu, kasi vo, evo gatu gankaka, ka lukalanga gau ye kintantu ko. Ka tuvutudi mbia mu mbia ko, ampangi zame. Mbota vo tuvuluka muna masumu, mbota vo tuvuluka muna mambia. E vava e nkanda Umpovi uvovela vo muna kapu 20, nzila 22. Evo ka tuvutudi mbia ya mu mbi ko. Evo mbia tuvutulanga muna mambia, ampangi zame, ka tulendesa zinga ko. Mu diambu ye mavanga mambote, i mau mavenga e Jonatã. E mena mavanga mambote mavenga Jonatã, i mau pa mavanga malandidi e rei Davide. Mono ki rei Davide vo e vena família di Saulu, ka vena muntu kwe. E mono nzolala ivutuluesa e mambota mena Jonatã kamvanga muna família i Saulu. Uyenda monana i Ziba, Ziba unkambidi vo kasi vo uvena i mwana mosi u Jonatã. Wakazi yani mwana Jonatã, ka kena umbote ko, mwana Jonatã mvanguki. Ampangi zame, mwana Jonatã mvanguki kakelela. Kasi Davide kavova vo ata mwana Jonatã mvanguki kena, e mono nzolala vo imona kaka muntu mosi muna kanda dia Davide. Akunsonga e mwana Jonatã e fulu kakelela mu diambu kamvanga mambote amena mamvanga e Jonatã. Ampangi zame, e Ziba uvova vo una ya mwana Jonatã. Wa yani mwana Jonatã diaka kakala diaka ya mwan'andi, ye mwana i yandi kawola avanguki akelele. E mono ki Davide vo, lwenda, lwenda lumbongila e mwana Jonatã, e fulu kiau kena, i kosa mpila kwandi kena. Ampangi zame, mono nzolele kaka lundatina e mwana Jonatã. Evo lundatini mwana Jonatã, bosi izaya ki mambu mena ivanga mu diambu nzolala vanga mambote ku mwana Jonatã. Amena mambote Jonathan kamvanga. Ali, ampangi zame, tuzeye wau vo e Saulu, mfumu kakelele kuna Israele. E Jonathan pe ndiona ulendila bonga e kimfumu kia Saulu, kati kakabonga kio ko, kakakele wa Saulu ko, kasi mambote ma Davidi, i mau yandi kalandidi, mu diambu kavana mambote mawonsono ma Saulu, mena kakela mau yandi Davidi, kabonga ma, kavutulwesa ma wau kuna mwana u Jonathan. Ayenda vava mwana Jonathan, mono ki mwana Jonathan vo otidi wau imena, fwidi kaka kikala diaka u moyo ko. E ndioyo mfumu kibeni te kumbokidisa, est-ce que si yakala diaka u moyo, mono kikala diaka u moyo ko. E mfumu umbokalesa, weyi kazolela kanze ko kati zengu yizengwa, kanze ko kati unu jama yijama. E mono muntu paka ngina umbote ko, e mono muntu malu kate, e mono muntu malu ka makangala kwa mpangi zame. E wau Jonathan mu kumvava kena e wau, e Davidi mu kumvava kena e Davidi, mambu kakele mau i Saul. Mu diambu di ki Davidi kate kumvavila, weyi kalende kazolela kumvanga. E yaya mono kwame, e muna kimuntu kieto kibeni. E yandi Mefibale kazakama kibeni, kakala ya wonga, muna lwaka kuna kukelela Davidi. Wa kasi Davidi vovele vo, lwenda lumbonga lwisa yandi. E Davidi oko yufwele vo i ngeye Mefibale. Yandi vovele i mono ndioyo Mefibale. E Mefibale mu zakama kena ya wonga. E Mefibale kakakela kibeni wa vuvama ko. Mu diambu kazaya vo e Saul i Davidi kakela va kamosi ko. Kakele kibeni ampangi ko. Aleluya. Agana Nzambi vo mambote tuvanga, e gana getu sa vuluka. E vo mambote tuvanga, makanda metu si mavuluka. E Saulu sala vanga mambi mu David. Mais David kazola vutula mambi ko kuna mwana wa Jonathan. E David wamona mambote mavenga Jonathan. Amena mambote mavenga Jonathan. I mau kayela vavila mwana mosi muna kanda di Saul. Aleluya. Tuzeyi wau muna nkanda u Samuela, nkanda Nzambi utomana kutusonga vo, e Saulu kafwa i gana gandi, e kanda diakulu di Saulu dimana, e kanda diakulu di Saulu difwa. Ampangi zame, kasi vo, e Nzambi vo luzolo kena, muna zayanga ntima mietu miambote, uyenda songisa Saule, e mwana ndiona wa Jonathan, mu diambu kabonga bia bionsono bikelela bia Jonathan, ampangi zame, kavutulwesa bi muna moko ma Jonathan, muna moko ma Mefibale. Mefibale kakakela wa moyo ko. Aleluya. Mefibale kakakela ya malu ko. E Mefibale kakala kimoyo mu diambu e respiração Nzambi kamvanga kakala yau. E kasi e malu ma Mefibale ka makela telamanga ko makangala, ka makela telamanga ko ampangi zame. Wa kasi mambote mavenga Jonathan i mau, aleluya, David kavutwele vena moko ma Mefibale. Aleluya. Yandi Mefibale, yandi David vovele vo, kambidi Ziba. Aleluya. Bonga, aleluya, e ya yuma yawonsono ngeti yavana kuna Ziba. Aleluya. Kuna Mefibale. Ampangi zame, e gena gatu gawonsono akelele muna nzo a Ziba i gau wena akumini. Aleluya. Salu ki Mefibale. Aleluya. Mefibale kakala ya moko ko. Mefibale kakala ya malu ko. E Mefibale kabaka gana salu. Agena njuderengi mpimpa ya mwine. E muna salu yandi yawonsono. E kimvwama kiandi kina David. E David kina kamvutulwesa. Aleluya. Ayandi Ziba i família diandi. I gatu asadidienge muna nzo a Ziba. I gau akumini ma travailleur asadidienge muna nzo. Aleluya. I Mefibale. Aleluya. Aleluya. Gana Nzambi, ngisa kuluzayisa vo, evo mambote tuvanga si tuvuluka. E ngeye wavanganga mambi akatuka muna mambi. Uvanga mambote mwana Nzambi. Evo kuvanga mambote ko, e kanda diaku kadivuluka ko. Aleluya. Mefibale kakavuluka ko mu diambu di a Saule. Mais Mefibale wavuluka mu diambu di Jonathan, ampangi zame. Mbote tukala twayangalala muna ntima mietu. Katuvangi mambi ya mambi ko. Evo mu kutuvanga yena mambi ampangi zetu, disongele vo yetu tuvutulanga mambote. E mena mambote ampangi zame, i mau gana getu abonga. I mau gana getu nzila zawonsono gana getu akangalela ampangi zame. Si amona mambote mena mamwena Mefibale. Aleluya. Nzambi wa moyo kena biso, yetu diaka bika tukala wa moyo. E Nzambi nkwa luvuvamu, bika yetu diaka tusambilanga tukala ya luvuvamu. Tuvilula ntima mietu fulu yawonsono ina tukwenda, tukala atu ambota muna fulu yawonsono. E yandi Davidi vovele ku Mefibale. Evo e unu usia wau, i ngeye mono va mesa mamosi tudila. Mu mona tuna Josefe kuna Egipte. Ampangi zandi anlosala muna wulu. Ampangi zandi amvondala. E wau azeyi kaka vo i mena Josefe fwidi e. Vo, haleluya, tunlosa muna wulu. Tuvonda ni, haleluya. Tuvonda mbisi, tunata nlela mi menga. Kuna Isaac, haleluya, kuna Jacobe. Twenda vova vo, e Josefe fwidi. Haleluya. Kinga vo Josefe mu wulu, haleluya, mu wulu di luvuluzu kakelela. Kinga vo Josefe, haleluya, salu ki Nzambi kakelela. Kinga vo Josefe usolu kakelela, mpangi zame. E ngeye uvanganga gatu mambia. Haleluya, mambia si mavonda. Wa kansi evo muntu kavanga mambia, ngeye mvutulwedi mambia, mambota, mpangi zame. Haleluya. Mono ki Davidi vo, e nge Mefibale unu si tudia mesa mamosi. E Mefibale ukitadidi. E Mefibale tadidi malu. E Mefibale wakela mvindu. E Mefibale kaka yolele ko. E Mefibale kaka kela ye nlela mimbote ko. E Mefibale muntu mpamba. Wa kansi David unkambidi vo, i ngeye ya mono, e si tukala vena mesa. E unu kiaki, mesa mamosi tudila. Wakati Davidi mwena vo, i mono kwandi, e ndioyo ngina mvindu, mono ki Mefibale, mvindu ngina yau, kiyola ko, ka ngina muntu kwa, e mono mbwa, ngendi dila vena mesa i Davidi, aki mpila divangamena. Nzambi nkwa luzolo, e ngeye walosuka, wakonda moko ya malu, wakonda ntu, haleluya, e ngeye wakonda malu, e ngeye utambulanga koka, e ngeye utambulanga muna velu, e ngeye utambulanga, haleluya, kati ki mpila kwenda komvuniangi. Ampangi ame, ngiza kuzayisa vo, amena mambi asaka vanga ya ngudi, e lumbu si wavuluka, e lumbu si wakuma nkunzimbu, e kuna dila wadilanga, e lumbu kudila diaka kwa, mpangi zame. Haleluya. Kala muntu wafukama mu mpimpa ya mwini fukama, mpangi zame. Mpimpa ya mwini fukama. Mefibale kaka sala zaya ko vo, e lumbu se kifwana, si kakala nkunzimbu. E lumbu si kafwana, si kabaka mambota mawonsono ma Saule, amena makelele vena moko ma Davidi. E ngeye diaka bika wakala ya minu, usambula Nzambi, usambila ndio Nzambi Mpungu Tulendo wavanga zulu ye nza. Evo Nzambi usambila ndioyo, wavanga zulu ye nza muna mpimpa ya mwini. Ampangi zame, si lukala wavuluka. Mefibale kaka sala zaya ko vo, si kadia vena mesa ma David. Haleluya. Mefibale vova la mono mbwa. E mono mbwa ki mpila idila vena mesa i rei David? Ki mpila idila vena mesa? A mono mbwa. E muntu wisa kutona. E muntu wisa kukosula va mesa. E mono kidila kala mu garfo ko. E mono kidila kala va mesa ko. Haleluya. Mefibale kasivika, kaka toma sa zaya ko vo, e dina diambu kwe ditukidi. E mfumu wisa kumvava. Nzayidi vo unu nzengala ntwa. Nzayidi vo unu mfwidi. Wa kinga, ngenda dia va mesa. Umfena gatu asala muna nzo ame. Umfena gatu akala gama. Umfena gatu akukangalesa. Umfena gatu akumfwika nlela. Umfena gatu akungiodisa. Haleluya. Ampangi zame. Haleluya. Haleluya. O ibanzanga yayi histoire, ampangi zame. Kiese kibeni toma kala kiau muna ntima. Kiese toma kala kiau muna ntima. Bika Tata Nzambi Mpungu Tulendo kakala yetu ntangu zawonsono. Ampangi zame, tuvanga mambote. Tuvanga mambote, ampangi zame. Evo mambote tuvanga si tuvuluka. Evo mambote tuvanga si tuvuluka, ampangi zame. Evo mambote tuvanga si tuvuluka. Haleluya. Haleluya. E mono mbwa, idia vena mesa ma Saul. E mono mbwa. Haleluya. Idia vena mesa ma David. A mono mbwa, ikala kuna lweka lu David. E mono mbwa, ivingilanga lufwa. Wulu di lufwa ivingilanga. E unu David wisa kumvana moyo. E unu David wisa kumvana kimvwama. E unu David wisa kumvana nzimbu. Angeye wabwa mu nti a kutelema ko. Telema usambila Nzambi. Telema usambila Nzambi. Yambula mambia maku, mpangi zame. Yambula mambia maku. kwaku wavuluka. E Mifibale kamona nkembo wa Nzambi. E Mifibale kamona kimvwama. Kikele i Saul. Ntangu zinkaka muna yina ntangu, e Mifibale Saul kafwidi. Evo mwana fioti kakelele. Ka kasala sa zaya ko vo e David lumbu si kantona, e Nzambi si katinda muntu ukwisa vulula Mifibale. Haleluya. Haleluya. Haleluya, nkanda Nzambi uvovola. Amva Mifibale kadidi i David. Vovele vo kamwena David, fukamesa ntu andi. Fukamesa ntu andi kibeni. Fukamesa ntima andi. Fukamesa malu mandi. Kuna kukele David. Haleluya. Yandi mu vingila kaka kene vo, oyisikamesa ntu a, nanga koku ya kosi yabaka. Oyisikamesa ntu a, nanga vo nti au kosi yabwaka. Oyisikamesa ntu a, nanga, haleluya, luvunza yabaka lukosi. Wa kansi David vovele vo, nzawisa, nzawisa mwan'ama. Si tudi fulu kimosi, si tukala va kamosi, si tulekila va kamosi. A bampangi zame, tukala mika mia mbwa, tulekila ku kamosi, tukala mika mia mbwa, tukangalele ku kamosi, tukala mika mia mbwa. Haleluya. Glória a Deus, Deus seja abençoado. Haleluya, Nzambe na banzambe. Haleluya, Nzambi wa lunungu kena, mpangi zame. Bika yetu diaka tununga tukala mu Yesu. Tulongi gana getu mambota. Tulongi gana getu vanga mambota, mpangi zame. Evo mambi una mau, evo umonanga mwana mambi diaka kakwenda vangengi, kadila mwana. Mu diambu mwana aka kavangengi mambi ako. A Mifibale kavuluka muna nzila i Saul. E Mifibale muna nzila ya Jonathan kavuluka, mpangi zame. E Mifibale kavuluka. E Mifibale kavuluka, mpangi zame. E Mifibale kamona nkembo wa Nzambi. E Mifibale kabaka kimvwama. E ndiona muntu ukomfwenengi vena ntoto. E ndiona muntu kukelela mfunu ko. E muntu ndiona alosalengi gatu wa ukulu. Wakati Nzambi kakumvana posição. Ngisa kuzayisa mpangi ama nge ukwenda vondienge. Ngisa kuzayisa mpangi ama nge ukalanga vo vena muntu kiuma, wele kibongulula. Ngisa kuzayisa vo nge ukalanga vena muntu kiuma, e kio kiuma ivana kwe usiki. E kina kiuma ikayidi. E ina oferta ivena kwe usiki, mpangi ama keba. Keba Nzambi kakunsadisa ko, Nzambi kakunsadisa ko. Evo Nzambi uzolanga usadisa, si ubwa mu ntia sia wasangumuka. Bika wakala modi Davidi wakelela yazaya, wele vava kibeni ata muntu mosi kaka muna kanda di Davidi, muna kanda di Saul. Vovala vo ata muntu wa mosi kaka muna kanda di Saul. Ana lumona kibeni lunzayisa munu, ngiela kumvutulwesa bia bionsono ngina biau bi Saul. Biawonsono yabongala ku Saul. Mu diambu nkanda Nzambi uvovala, e kuna Israele, ana kuma mfumu, a mavwa maukulu ma Israele si wakala gau. Mu diambu yetu gana Nzambi ka tukalanga kwetu Mputu ko, yetu gana Nzambi tukalanga ya nzimbu ntangu zawonsono. Bika Nzambi ndioyo una moyo, kakala yetu. Mono mwan'eno mama Kiese unu, mfutukidi diaka ku Mpinda. Makiese Fondation Tosangana. Makiese reunimos e ficamos juntos nós todos. Ngisidi diaka kwaku Mfinda nanga vo lumwene kibeni ku Mfinda ngina. Muna mfinda zetu za Mputu, ka zikalanga mfinda za ngolo ko. Wakati izolanga kibeni ngizanga kwaku Mfinda, mu diambu muna vanga e salu ki Tata Nzambi, i dina yakwizilanga kwaku ngina kwama na mpi, ku nkatu makalu, ku nkatu nlombo mi gatu, kotala kwama nsambidi Nzambi, mvutwela matondo ku Tata Nzambi mu diambu muna nkanda wa Davidi, muna Salmos, e nkanda Nzambi utukambidi muna Salmos 300. 300 nkanda Nzambi vovola vo tuvutula matondo, e lumbu ya ukulu, e fulu ya ukulu yina tuna, a mpangi zame ukala mu avião, ukala mu kalu, ukala mu moko, ukala mu kangala, ukala mu leka, mbota vo tulota vo Nzambi una moyo, una moyo, sika tuvuluza ndiona Nzambi ukutena i Mifibale. Umona sesa e Davidi Misibale, yandi Nzambi wa lunungu kena katunungisanga lumbu ya ukulu. Venham juntar, minhas irmãs. Lwisa tukala va kamosi, mono mwan'eno mama Kiese Fondation Tosangana. Ngina moyo, pe moyo kaka yakala ntangu zawonsono. Wakaka lukala kungwa. Mono mama Kiese, wakaka lukala ku ngwa fulu kiau kina Nzambi kakutinda, e mono ifeti vanga salu ki Nzambi. Ampangi zame tuvova kedika vo kedika kitukumisa nza mfumu. E dia longi di Mifibale ya David, ampangi zame, bika ditulongila. E David muna zia nzo zeno muna zikota, e mono ndombele nswa vo lukotisa muna nkumbu ya Nzambi. Agena yangalala i mama longi, Nzambi bika katusakumuna. Agena pa kayangalala kwau ko, akala i Nzambi ka diambu kwandi ko, bika Tata Nzambi kakala yetu, iluzolele toma na kuluzola, muna lusambulu lwenu pa kalungiambudi ko. E mono mama Kiese muvanga ngina salu kiama kuna Angola, kuna Kongo. Bika e ndio Nzambi Mpungu wavanga e zulu ya nza kakala yetu kintwadi. Amen.